Prova unu due tre. Io direi che voi potete iniziare, poi quando, quando, quando arriva la Michela che vi diamo il segno di stop, lei vi, vi presenta. Eh? Va benissimo, dai. Le nostre tutte sedute.